Relasiona ho keixa husi xefe suku Serelau Dionísio Soares ba Provedór Direitus Umanus no Justisa, kona-ba autoridade hapara konstrusaun uma bakbit-laek ida iha suku Serelau, postu administrativu Lautém, munisípiu Lautém, Provedór Direitus Umanus no Justisa Virgílio Guterres ba jornalista sira iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kuarta-feira semana ne'e hateten, partidu polítiku sira labele partidaria programa uma kbiit-laek, UKL, ne'ebé sai hanesan programa governu nian. Programa governu nian, ha'u hanoin durante ne'e, buat ne'ebé ke ha'u pesoalmente haree, agora hanesan provedór haree, programa governu nian ne'ebé ke ba uma, sai, ba ema maluk sira ne'ebé kbiit-laek, i agora dehan programa naroman ba povu. Entaun ne'e buat ne'ebé ke di'ak. Agora, buat ne'ebé ke atu evita maka partidarizasaun ba projetu ne'e. Projetu ne'e, ne'e Estadu ninian, governu nian, ba povu. Portantu, partidu sira labele ba apropria fali ne'e, sira-nia partidu. Mezmu ke sira-nia partidu, mós ne'e sai desizaun koletivu, desizaun governu nian. Portantu, se ko'alia ba governasaun, hanesan ne'e. Katak, ida-ne'e atu partidu CNRT nian ka, Fretilin nian ka, PD nian ka, partidu sé nian de'it, kuandu sai ona polítika governu nian, ne'e polítika Estadu ninian. Entaun, kuandu aplikasaun, implementasaun, ezekusaun ba programa ne'e, ne'e ezekusaun Estadu ninian ba ona. Portantu, partidu ida ka, grupu ida labele ba apodera fali ka, ou entaun apropria fali. Prontu, iha. Nia mós dehan, husi diresaun ne'ebé mak atendimentu ba keixa nian, sei haree ba saida mak sira hato'o iha relasaun servisu PDHJ nian, ba hirak ne'ebé PDHJ tau matan mak kestaun ho violasaun boa governasaun nian. Reportajen Adaza Vieira, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.